naimbag kag sapa kada tayo amin kakabsat. Ada tayon iti panawen iti panagdaydayaw. Ket sakbay iti amin, dawatek man nga paki-download tayo iti liturgy tayo nga adda iti Facebook page tapno anyaman iti ma-encounter tayo at technical difficulty ket adalat ta iti guide tayo. Para kada tayo kakabsat nga makatakder dawatek man nga tumakder tayo amin para iti awis ti panagdaydayo. Well, of my heart was free.
Kas kamla ag taga-inip, idi isubli na kami apo ijay Jerusalem. Kas taunay akat katawami, agkan kanta kami gapo itigo. Itikos na kinuna dagiti sabali pagilyan. Impaay ti apo kadakwada dagiti banbana ganayin daklan. Wen, inpaay na kada kami dagiti dadakkel abanag, ket anyan aragsakmi. Datayo amin. O apo, subli na kami kadi iti sigod a panagrang ay mi, kasi ti panagayos manen dagiti karayan ang nagmaga. Kararag tayo. Managparabor ken managayat a Diyos mi, amami nga nailangitan. Agyaman kami manen o apo iti daytoy inted mo ngagsapa, tainikan na kami manen iti salungat. Pigsa ken gundaway nga umay maninaydayaw ken ka. Agyaman kami manen o apo iti nalabas alawas, iti panangilasat mo iti pegad ken sakit kada kami. Pagyamanan mi kadi, unay o apo. Iti di agbalbaliw nga ayat mo, iti mananga asim, iti kinadungom, ken iti panagparabor mo. Nang nangruna iti kinaimbag mo, iti bibiyag mi. Ket ita nga aldaw o apo dawaten mi, iti pangidaldalan mo, iti nasantuan nga espiritu nga isukuma iti mangibabael kada kami, bayat iti, in kami nga panagdaydayaw ita. Uray ayan mi nga disu, sika kuma iti, makikaadda kada kami, ikam kadiyo apo, lukatam kadiyo apo dagiti, panunot ken puspuso mi nga dumngeg iti sasaom, babaen iti mensahero. Pakawanen na kami kadiyo apo iti amin nga nagbasbasulan mi ken ka, nagkurkurangan mi, napuutan mi man wenno saan. Daytoy iti kararag ken dawat mi, itinagan ni Jesus, nga nang isuro iti kararag nga amami. Denggem apo, denggem dawat mi, ipangagmuka Kuna ni Yahweh,
ita umay kayo, taaglilin na wag tayo, nalabaga ti mansayo, gapu iti basol, ngem dalusan ko, agingga nga agbalin kayo, anapudaw akastik kapas. Uray no, kalablabaga ti mansayo, umudaw kayo akas iti puraw, adelana. Aram natin tayo nga ro, daytoy akanito iti nauli may kagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat, ket no siya sinuman te da kabailan na agparintumeng kadagiti na iranta nga pagparintumengan ita sangwanan ti tugtugaw yo. Ket aramaten tayo daytoy nga kanito tiin tayo panagkonfesar kabayatan iti panagtuktukar analin na ay dagitoy nga agtuktukar kada tayo. Kararag tayo. Managparab kinayat unay nga amami, anang ipaay tibugbugtong nga anak mo, at tuy kami manen na dumadawat iti kaasim mapamakawan kadagiti ado paglablabsingan mi. Pudno apo saan kami may kariken kagapo iti kinarugit mi. Isung agbababawi kami tapnon mayan nurot kami iti pagayatam. Babaan iti panangdalus mo kadagiti puspuso mi. Wena po idaton mi nga rod iti bibiyag mi kan ka. Amang namnama babaan iti panakabalin iti nasantuan nga espiritum. Ket maaramidan mi iti agayat kadagiti padami akas panagayat mi ken ka. Amen. O Apo, iturong nakatken ka, pala na sem ti dalan ko. Pagranyagem kadro naimbag, kagsapa naimbag, wenno nakaradkad, nga bigat tayo, amin kakabsat. Iti kastoy nga kanito ket kablaawan da kayo amin. Ket no siya sinuman, kada tayo kakabsat, talyawin niya man, nagita ni kaabadamanin baro, nga kadwa tayo, ket ibagam ken kuana, itinan ni Apo, pasangbayan ka. Yung bagayon, pasangbayan da kayong amin. When kakabsat, kastalaunay, iti tayo panagyaman, gapo iti tunggal maysa, nga damanen kada tayo, numan pay. Adun kada tayo, iti nagawid iti probinsyanan. Ken pudno launay ta awan ti choir tayo ta pudno awan mot at dada nagawid aminin. Gimnuman pay kasta. Dayto iti kasasaad dagiti Ilocano, kasasad tayo ng Ilocano congregation wenno dayto nga gimong. No sumangbay iti kastoy nga Lenten season kan kasamot iti Christmas season. Dahito iti kasasaad tayo. Iso nga kastaman, amo tayo. Nga oray dududuwa wenno taltalo, iti adda, iti Diyos latan, iti may tan-o, ken iso ti adda kada tayo. Iso nga iti dayto nga agsapa kakabsat, kablaawan da kayo, iti narambak, ken naragsak,
nga bigat yo. Ken kastamot dagiti kakabsat tayo nga awan kada tayo nga maaddada kadagiti pagtainganda. Babaan iti kastoy nga teknolohiya makipagmaymay sadamot kada tayo tin tayo panagdaydayaw. Tamo tayo launay nga daytoy nga online nga intayo panag or live streaming. Daytoy serbisyo tayo ket mabuybuya intero nga lubong. Isungan no daduma into numalpas tayo adun to dagtag comment. Watching from Hawaii, from Australia, sabi naman ng iba, agbuybuya kami pastor, ito Isabela, Cagayan, Pangasinan. Isungan to numal malam, makitan to dagiti viewers tayon. No daduma 1.8K, 1.6 nga bumaba itikas nga viewer tayo. Isungan no daytoy nga kanito amo tayo launay. No man pay adu pagiti ni bakante nga tugtugaw tayo ngem babaan iti espiritu da at dada amin dita. Ken kastamet kada kayo nga dakay ti sabali nga nasyon, sabali nga lugar, no mampay saan da kayo nga kaduay tatakakabsat. Adtoy bubukal ti pamilya, iti gimong ti Lucano, ken iti Central United Methodist Family. Kablaawan da kayo met iti nananay, naragsak, ken narambak, ngagsapayo amin. Ket kastamat kablaawan tayo met dagiti kakabsat nga dumteng iti panagkasangay daken aldaw iti kalaysada. Paki-flash yung mga birthday celebrator po natin. Kas iti gagangay kakabsat diakon nga may saan nga basaen no diket makita yo kadagiti screen nyo no siya sino dagitoy nga kakabsat nga dumteng iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada. Isungay tinagan iti Central United Methodist Church ken iti daytoy nga gimong ti Ilocano nang nangrona itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Sirarago ken siraragsak kami nga mangkabkablaw kada kayo itinaragsak ken naparabor nga aldaw iti panagkasangayo ken kastamot iti aldaw iti kalaysayo. Itinagan iti Dios. Ket sano kayo kablaawan kakabsat isa sa runom da kidkid daw ken kastama dagiti kakararagmi. Kasapay koma ni Apo Dios babaan iti nasantuan nga espiritu na ket isut maadda akan kanayon kada kayo. Nang nangruna iti panangdaldalyasat yo iti barumanen nga tawan nga isut impaay na kada kayo. Happy birthday and happy wedding anniversary. Kaya ko lang nga pakaamo kada kayo kakabsat. Ngayon umay nga Huwebes Santo. Ket adanto maaramid nga intay panag-komunyon. Or dayto iti konkonayo nga Monday, Thursday service with communion. Kita mo tayo launay nga dayto nga Domingo, dayto kawas ki isunto ti panang rambak iti Lenten o kaya ti Holy Week. Isu nga kikita tanto iti oras iti alas 9. Take note mga batid. Alas 9 iti bigat Huwebes Santo iti serbisyo tayo. Saan nga alas 6 tirabii. No diket alas 9 iti bigat. Ket inti Biyernes Santo maaramat daytoy church tayo ta iti agpangulo ket iti distrito tayo ti Southwest Metro Manila District. Isunto itintayo panangrambak akas distrito dayta nga aldaw iti Biyernes Santo. Adda natutan agsarita iti 7
asarita ni Apo tayong Jesucristo ijay krus. Isu nga kakabsat, no daytoy sentral iti maaramat nga lugar iti intayo panang selebrar wenno panang rambak iti may tipito nga sasao ni Apo. Ammo milaunay nga suportan nyo no mampay adunto nga churches ti umay kada tayo iso nga may satayon tumet. Uray ta mayat meten iti ITF or local government allowing us for 100% para sa capacity ng ating church. So, iti oras nga alas 9 met. Yan. Saan nga alas 3? Alas 9 iti bigat. Ken kastamat iti madi nga kayat ko nga ipakaammo kada kayo kakabsat nga iti church tayo katagtultuloy iti programa tayo nga kas mangigem iti outreach. Ipalpalubos to ni Apo ket adda plano mi manen nga mangipan iti badang wenno tulong iti outreach tayo Rosario. Isu nga rod nga itultuloy tayo ingana iti Mayo daytoy nga aramid ni Apo takas pang suporta iti barbaro nga organized nga church nga anak iti Central dayta iti Rosario United Methodist Church na hindi na Rosario Mission Church no diket Rosario United Methodist Church na. Yan. Ngem no mampay kasta na organize ngem kasla iti ina no naganak ti ina ket masapul nga badangan na wenno tulungan na iti anak na isu nga ingana iti makatakder tulungan tayo daytoy isu nga intunod Sabado intayon tumanen mangitulod siguro iti tulong tayo akas iti aramid nga isu ti ipangpanguluan iti outreach committee. Isu nga no dantuman kabsat iti kabailan manen ti tunggal maysa. Uray sang kabasit dadakkel kas wenno in kinds mabalin nyo ngay approach dak no madamdaman no saan ket ikabilyo yan ta sobre nga data sangwanan nyo mangala kayo may specify nyo diyan order. Ken kastamet iti kayat ko ngay pakaamupay kada tayo kakabsat. Gapo tagsublin iti normal nga tayo panag-service, wenno serbisyo tayo, dagitay building fund. Na imbes nga maminsan o kay maminduwa nga offering tayo nga umay tisangwanan, no mabalbalin ipanyon tulatan yan ti sobreyo, tadamat ka dagiti so sobreyo tate naka-specify. Tithes and pledges, ayan, nandyan yan, para dan sa BOT, etc. makikita. Tapnon iti kasta, maminsan laeng iti umay tayo dito sangwanan. Ikabil yung tultam amin ditayan ta sobren. Ano? Ken kastamat kakabsat, daytoy agipat patulod iti ni nagtibanbanag nga iso ti kaskumadag iti ni karkari, sagsagot, addan kakabsat GCash iti Central. Kit may paskil to ta, makita yun to dito GCash, ta uray saggimanon to lang data kit mabalin tayo nga i-GCash, cash offering tayo. Iso nga no madamdama, ipakitan to dagita GCash, ken kastan to mutya bank account, iti Central United Methodist Church. Dagito lang tikayat ko, nga may pakaammo kada kayo, ket agtultuloy tayo, tintayo panag, daydayaw. Iti epistola tayo ket masarakan iti Filipinos, Kapitulo 3, versikulo 4, aging gana sa nga pulo ken 4, ket kastoy ti kunana. Mabalin kumet, ket no adda mangipagarup, mabalin na ti agtalek kadagiti seremonya, dakdakkel pay ti panagtalek ko. Nakugitak iti makaiwalo nga aldaw kalpasan iti panakayanak ko. Nayanakak nga Israelita iti tribo ti Benjamin.
may saak a puro Hebro, kas may sa a Fariseo. Inanurot ko idi tilinteg dagiti Hudyo. Napasne kak unay idi nga agaramid kadagiti impagarup ko a paggayatan ti Diyos. Ket uray ko lan na idadanes dagiti tattao ti iglesia. No maipapan iti panagtungpal iti linteg awan idi iti paka babalawak. Ngem dagiti amin nga imbilang ko agunguna babigbig ko itan nga awan pategda gapu ken Kristo. When ibilang ko amin apukaw tapno magunod ko amin tinapateg nga isuti pa nakaamo ken ni Kristo Jesus nga apo. Gapu ken kuana, binaybay akon ti amin a masansan ida nga aramide. Imbileng ko amin nen ida akas rugit tapno kas kunadan magunod ko ni Kristo. Ket awan pagkurangan iti panakikaykaysak ken kuana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg, wen ti kinalinteg a magunod babaen iti panagtungpal iti linteg. Adda kanya kon ti kinalinteg a magunod babaen iti pamati ken ni Hesu Kristo. Wen ti kinalinteg nga agtataod ti Dios ken maibatay iti pamati, tila tarigagayak isu ti panakaamok ken ni Kristo. Ti panakapadas ko iti panakabalin, ti panagungar na. Ti nakipagsagabaak ken kuana, ken panagbalin ko akas ken kuana, iti inpapatay na. Iti namnamak, mapagurat kumet. Diyak ko naen anabaligi kon, wenno awanen ti panagkurangak. Ngen itultuloy ko nga ikabil ti amin akabaelak, magunod iti gungunana. Daytoy ni Kristo Jesus, idi inawisnak asumurot ken kuana. Kinapudno na kakabsat, diyak ibaga, naragpat kon daytoy. Aramidik ket di ti may saaban, lipatek amin a napalabas. Ket ipakat ko amin akabaelak, amang mangigunod iti adda, iti masangwanan. Iti kasta, sipsip ketak, nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan tapno magunod ko. Tigungguna, ayaw awis ti Diyos kada tayo, babaen kes Kristo. Agtakder tayo kakabsat. Iti Ebanghelyo ket masarakan, iti panangisurat, iti libro ni Juan, iti kapitulo 12, manipod ti umuna nga bersikulo, aging gana, iti 8 akastoy, iti kunkunana. Inimngal daw sakbay ti fiesta iti Paskwa, iti mapaneso si Jay Betania, nga ili ni Lazaro. Dahil di lalaki a pinagungar na. Sa ganaan da sadyay iti pangrabii, nagserbi ni Marta, ket maysa ni Lazaro a nakisango ken ni Jesus iti panganan. Iti sana nabayag na ngala ni Maria iti kagudwa a litro tinanginunay abang banglo ana arami diti puro anardo. Imbukpok na kadagiti saksaka ni Jesus na pinunasan iti buok na. Tapno tintero abalay iti ayumuom tibang banglo. Maysa kadagiti adala ni Jesus ni Judas Iscariote anang lipot to o manglipot to ken kuana iti nagsao. Apay, adinay ko na ito ay abang banglo, iti talo agasot, adinaryo, ket maita iti kwarta kadagiti na panglaw, kinunana. Sinauday to'y saan agapo, tay saksakit, dagiti na panglaw, no deket gapo, taman nanakaw, isu, ti aging igem, iti kwarta, ket masansan amangal ala, iti naurnong. Ngem kinuna ni Jesus palubusam asalukmetan ni Maria ti addaken kuana para iti aldaw a panakitanem ko. Kan kanayon nga adda kadagiti na panglaw iti dennayo. Ngem sa
anakan kanayon nga addaak iti arpadi. Dagitoy ti sasaon ni Apo, kadagiti anak ni Apo. Amen. Itnem ti tinapay ti biag Apo, ama ipayito'y kararwa, kas panangkad mo diya'y den at baybay, kadagiti tao adunay. Amen. How beautiful the hands that served the wine and the bread and the sons of the earth. How beautiful the feet that walked the long dusty roads and the hill to the cross. How beautiful, how beautiful, how beautiful, how beautiful is the body of Christ. How beautiful the heart that bled, that took all my sin and bore it instead. How beautiful the tender eyes that chose to forgive and never despise. How beautiful, how beautiful, how beautiful is the body of Christ, and as he laid down his life, we offer this sacrifice, that we will live just as he died, willing to pay the price, willing to pay the price. How beautiful is the body of Christ. See from his head, his hands, his feet, sorrow and love flowing
sons of the earth, how beautiful, how beautiful, how beautiful is the body of Christ. Wow. Agyaman tayo iti dita nga saniwang iti kanta. Numan pa'y awan dagiti ni koro tayo, wenno choir tayo. Ket kasla adda nag-choir daytoy nga nagkanta nga kabsat. Nagkararag tayo, itin kami panang bensa-bensar dagiti sa saom o apo. At to'y daytoy adipen mo nga mangnamnama iti parabor. Parabor o Diyos, ababaan iti nasantuan nga Espiritum ket isu ti mangilukat. Kadagiti pagdengeg mi ken kastamat kadagiti puspuso mi. Ammo mi laun-unay nga awang maaramid mi no awang kami ken ka. Ngem gapu iting kami panagpakpakaasi. Ket masalimet-metan dagitoy nga sasaom kadagiti puspuso mi. Sika nga rodo apo iti makita iti agsao wenno sarita kada kami tinagan ni Jesus. Amen. Iti panangrambak ti kaadda iti apo. Amuyo kakabsat nagsangaili kayo. Nang nangro na dagiti ni adda panpanunutan nyo nga napatig-unay nga sangailiyo. Ket ipakat yo amin nga kabailan nyo. Tapnon maragsakan iti sangaili ken kastamet nga maragsakan kayo amang sangaili. Amuyo. Itikas kapadasan akas pastor. Agpapastor iti ado nga mismission. Iya probinsya kasjay. Numapang kami agpasyar iti may nga balay. Amuyo met ya probinsya. Kastalaunay ti rag-u ken ragsakda nga pasangbayan dagiti papastor nga bisita kadakwada. At dapat nagkuna, nagbisita ka no iti pastor, kakabsat. At akon kunada ni Simangbay ni Apo Diyos. At nagkuna nga kastayso nga dagiti day probinsya. Ipakat da amin nga kabailanda, wenno isagana da amin nga mabalinda nga isagana, tapnon maragsakan laeng iti agbisita kadakwada. Tauray awan ti mabalinda ito'y ngayong kabisitaan. Tamasansan kakabsat. No ya probinsya kape. Tapos ya kape awan pa'y gatas na at dapay kuton ya asukar na. Masapul nga inumam. Wenno sa ano anyan to man ya masidadang ipasango kang ka. Masapul nga kanam. Takasta iti panagayat da panangiyunay unay da no kasano nga maragsakan iti nagbisita kadakwada ken kastamet iti nagbisita kadakwada. Isu nga rambakan iti kaadda nang nangruna ni Apo kadagiti pagtaingan nyo. Pagtaingan iti puspuso yo wenno kadagiti pampamilyayo. Iti original wenno daytoy tallo nga ebanghelyo nang isurat ti ebanghelyo Matthew, Lucas ken Marcos. Adday naramat da nga sarita.
nga maipanggap daytoy nga lesson tayo. Itinaramat da nga sarita kakabsat ket alabaster. Iti Ingles nga panagsasao. Ngem na idumduma tinaramat ditoy ni Juan. Ta itinaramat na nga sao ket pint. Iti sabaling translation pound. Pero iti talo nga nang isurat Matthew, Marcos ken Lucas inaramat da alabaster. Yan. Ket daytoy kakabsat, iti kayat na nga sawan, iti Ingles nga pine, ket inaramat ditoy ni Juan, ket kagudwa a litro. Yan. May isa nga pine, kagudwa nga litro, anangina daytoy abang banglo. No dadalan tayo nga nalaeng dagitoy nga sarsarita ak kuna iti Ingles iti alabaster kakabsat wenno pine. Adda nakita wenno adda nasarakak anapintas launay apaka ipapanan na kadatayo adda kadatayo nga Ilocano. Apay kunayo. When ta iti alabaster wenno alabastro ket naaramid babaan iti ceramic wenno iti marmol nga addan laok na. Tapnon alisto a maporma dayta nga bote nang nangrona no aramiden da dayta nga bote ket adda tingid na. Normal dagiti ni bote nga ikanda titingid na kay tati ceramic. May sapay ti alabastro wenno alabaster ket kasla botelya nga alisto nga buungen nang nangrona iti nailit at tinged na tapnon alisto nga may bukbok iti kargana akas iti inaramid daytoy a babae ditoy lesson tayo. Ken iti may katalo, iti dayta at tiyempo kakabsat, adda pa nagkunkunada iti galgalad, tradisyon. Tradisyon iti dayta nga lugar, babaan dayto nga alabaster o alabastro, nga isut impatawid, iti dadakkel ni Maria ken kuana. Tanapatag launay daytoy kakabsat abang banglo nga adda iti botelya iti alabastro. Takas iti ugali daytoy iti maysa a napatag wano importante adori iti maysa a babae inton agkasar. Yeah. Kapsat, panunutin nyo, may isang nga tawid nga napatiglaunay abang banglo nga impatawid ken ni Maria dagiti dadakkel na. Tadaytoy nga tawid ket isunto iti napateg nga dori nga isunto met may regalo iti babae inton agasawa. Dayta iti galad, iti dayta nga panawan, iso nga daytoy, ket nakapatpatiglaw unay. Daytoy naramid, wenno daytoy nga bangbanglo, nga iso iti binuong ni Maria, sa naimbukbok, iti saka ni Apo tayo nga Jesucristo. Ngem kas kinunakitay kakabsat adda nasirip ko, ada nasirpat ko, ada pategunay kada tayo nga Ilocano akun kunada kat dagiti pagaam mo tayo nga Ilocano kat nakuripot ka no. Pudno aya dayta. Ti panag-amok saan? Tada ito iti mga
Paduyak-yak iti kinuna daytoy ni Juan. Kitain nyo. Da kakabsat, no si kayo kat agpangbanglo at daw kapadasa kakasta. At da nangiyawat kanyak di bangbanglong adenti tube. When no saan dati roll on. Ayan. Anya to obrayo no ka? No kasano dagiti Ilocano agbangbanglo? Ni Ilocano dayta agbangbanglo. Pati ba naman yung bangbanglo kasakit pakakitanda no Ilocano ka? When no saan? Jidad do mas samantala, spray dito, spray, di ba? Ilocano. Ano ya? No saan yung roll on? Naku, iso nga tayo, roll on mo ka sa kadakal, duwa nga tawanan, di pa nabibos. O, sino nakapadas na ita? Amok na napadasan nyo at kakabsat. Ngem iti daytoy nga kanito kakabsat iti Ebanghelyo ni Juan. Iti Ilocano kunana kagudua iti litro imbukbok. Naku, sino ti makabalen? Iso nga kun kunani. Pagsaya atan nagiti Ilocano nga makita daytoy kunana nga iti Ilocano ket ad-adda. Nga ipaay dati amin, haan laeng nga dipdipil ti tamududa, no deget iti kunan ni Juan, kagudwa iti litro. Iti termino nga Ilocano, kagudwa nga litro, iso ti imbukbuk dito nga babae. Kagudwa nga litro. Iti may isa kagudwa nga litro, kabsat, gumatang kayo ti kok. Kok litro, kasta kadakkel na. Apo, nagado nga bangbanglaw ajay kakabsat. Kaya kagudwa na kinbukbuk laang ni Maria. Kitain nyo man, gaputi ko na ti Ilocano imbukbuk, hanlaang nga. Kung ko na, agasin nyo ay ta, kakabsat. Iso nga dayta, iti pagsayaatan daytoy nga Ilocano nga kunkunan ni Juan imbukbuk na iti kagudwa iti litro. Iti napateg launay wenno nagatad launay abangbanglo. Kitkitain nyo. Ngayon niya nga roon iti kayat tayo nga maadal iti daytoy wenno kay papanan dagitoy asasao wenno ad-adal iti Ebanghelyo nang nangrona itang agsapa. Talulaeng ti kayat ko nga makita tayo. Umuna, kas kuma ni Maria kakabsat. Ipaay idaton tayo amin ken Apo Jesus uray ado dagiti saan ang makaawat. Ni apay kunana. Inyawat namot amin. Kaya anya nga timabati kinyamin. Dahil tekan ka na nga pagririyan ni tatang ko kin inang ko idi. Taniinang ko uray awan ngawan basta dagkasapulan iyawat nang iyawat. Agri rin to man ni tatang ko. Ni apay. Nagkurapay kayo nga church kit obispo data speaker yu apay kanyo palang iso. Ni apay ko nakinyana. Tatang. Inayaban tayo, iti serbisyo ni obispo. Dato isang kabasit nga iyawat tayo, kat apay, narigat aya kada kayo. Kitagbak ng isun, kung kunanan no. Kada, iso nga si tayo, ado dagiti banbanag, ngar aramidin tayo ng saan nga maawatan ti daduma. Anya ti kunan ni Judas, ni apay imbiling na. Imbiling na kano, winimbukbuk na. Sayang! Inla ko na nakumanaytan. Tagbalor iti talugasot nga dinaryo. May nga tawasat. Nga sweldo iti may nga tao. Day talagang bukbuk. Nagasim na ta?
Hala nga may sangal daw, hanga may sanga Domingo, saan nga may sanga buwan nga sweldo, no digat may sanga taon a sweldo. Iti bukbok ni Maria, iti saka ni Apo tayo Jesucristo. Isu nga kas kumakon Maria, ipaay tayo, idaton tayo amin ken Apo Jesus. Uray adu dagiti agkunkuna, wenno saan ang makaawat dagiti aramidin tayo. May kadua. Masapul nga intay bilangan tigatad iti panang surot tayo ken Apo tayo nga Jesucristo. Akas kunkuna iti kanta tayo nga Ilocano, wenno iti pamagat, wenno iti paulo iti Ingles, count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessing, see what God has done. Makita tayo, dagiti naramid ni Apo Jesucristo kadagiti bibiyag tayo. Nakaskino nakitatay. Anya tinaramid ni Apo tayo Jesucristo, iti bibiyagyo, wenno pampamilyayo, ngagapoy suna, iti pagarian iti Diyos, bimaba kada tayo nga managbasol. Tapnon isalakan, wenno aramiden na ka nga anak na. Kitain nyo. Isu nga masapol nga intayo bilangan, iti gatad, iti panang surot tayo ken Apo tayong Jesucristo. Numan pa'y saan tayo nga mabilbilang, akas quote and quote, count your blessing. Ken iti may katalo. San tayo kuma kakabsat nga basta-basta, nga ukuman iti maysa, nang nangruna dagiti daton wenno ipaay, wenno agpaay, para ken Apo tayo nga Jesucristo. Adun, tinangukom dahito nga babae. Dagiti naramid na. Akas iti panangukom tayo, panangukom iti kahit nga asawan, iti daytoy, ginadjudge natin sa Tagalog. Adun dagiti judgmental, na ukumen iti maysa. Isu nga kun iti may sursuro, iti umuna nga sursuro kada tayo nga Kristiyano. Saan mo nga ukuman ti padam nga tao tapnon saan naka nga ukuman iti Diyos. Baybayan tayo nga ni Apo, isun ti mangukum. Bayan tayo nga ni Apo. Ta isuna iti makaammo am amin nga banbanag. Bayan nyo iso. Una na. Tada ito'y nga inaramid kat saan nga maliplipatan. Uray ka anuman kuna ni Apo tayo Jesucristo. Tadagiti man nagrigrigat wino napanglawkan kanayon nga kadwayo. Ngem siyak saan nyo akadwa nga kanayon iti daytoy nga lubong. Isu nga baybayan nyo, tada ito'y nga inaramid na. Kit agpaay, iti inak ipapatay. Agasin nyo dayta. Ukuman tayon iti pada tayo nga tao. Nang nangro na ita, asidegan ti eleksyon. Nako, agsisinumpangar. Nakadado, asarsarita, tapnon ukuman iti may nga kandidato. Ngem amok nga sika, kabsat. Kit dayta nga adal ni Apo tayo, saan mo nga ukuman ti padam nga tao, tapno saan nakukuman ti Diyos. Agpanunot ka. Agpanunot laeng tayo, iti kinaimbag. Ti kamaudyanan, iti pakipapananday to'y nga inaramid ni Maria, nga isut panang buong dayta nga alabastro, wenno bote ti alabastro, nga adda
nangingina, wenno dakarga na nga nangina launay nga bangbanglo. Apudno, launay nga nagatad. Kat mangiparparangarang nga rod kada tayo kakabsat, daytoy nga biyag tayo. Intay nga rod buongan iti sangwanan ni Apo tayo nga Hesu Kristo, tapnun ipaay, isurrender kan kuana iti amin, uray pay dagiti agkakapateg nga intay ingunguten laon unay. Ipaay tayo kan kuana, tano ipaay tayo, ken buongen tayo, itibiyag tayo ken Apo. Agwarnak, iti alumuyom, iti bangbanglo, iti imatang ti Apo, ken kadagiti pada tayo, a tao. Agayam muom, apudpudno iti banglo, babaan iti ayat, babaan iti dungo, babaan iti parabor ni Apo, nga isot impaay na ken ka. Iso nga iti pagtaingan tayo, rambakan tayo, iti kaadana kadagiti bibiyag tayo. Amen. Dawatek nga rod kakabsat, iti duwa, wenno talo nga kadwa tayo. Agtader tayo kakabsat. Ti Apo adda kada kayo, itag-ayo dagiti puspuso yu. Giyaman tayo, ti Apo Diyos tayo. Agyaman kamken ka, Ama, takas talauna iti panagayat mo dito'y lubong. Inted mo, iti anak mo amang isalakan. Kita may iti dayag na no pay kasta baga po iti panagtulnog iti pagayat nam si ayat ngay mawat kan patay iti krus. Babae, iti pa na, winayaan na kam, iti pa nakabalin ni patay. Iti pa nakagungar na, itden na kam, kada kami iti biyag nga agnanayon. Ta iti rabii, apanangted na iti biyag na ngagpaay kada tayo, nangala iti tinapay. Idi makapagmanan inted na kadagiti adalan na ket kinunana, alain nyo kaninyo, daytoy iti bagi kanapisi ka po kada kayo. Ta idin kalpasan iti panangrabiin ang ala iti kopa. Inted na kadagiti adalan na ket kinunana, inumin nyo iti daytoy, dakay amin. Daytoy kopa iso ti baro atula iti dara kanay bukbuk amay paay kada kayo ken kadagiti adu nga agpaay iti panagpakawan dagiti basbasol. No kanenyo daytoy at tinapay kaninumenyo daytoy a kopa mapabaro iti kapadasan nyo iti kaada ni Kristo kada kayo iti yumay na iti maudi apan baligi. Agkararag tayo. Amen. Iti sasangom mi, iti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ngagtali, iti bukod mi, kinalinteg,
no di kat iti di mabubus nga ayat mo. Umay ka magsipod tamumi at tilaing pamuspusan tapno nagbiag kami, ken masarakan mi iti mataginayon apan nakapnek, iso iti panagtalek mi ken ka. Sapay kuma, tati panaglakam mi iti daytoya sakramento, makatulong iti naimbag apan makaamumi ken ka. Mangipalagap kada kami iti panagbiag nga daan iti naurnos apan nakaawat iti pudno a kinatao mi. Itinagan ni Jesus. Amen. No kanenyo daytoy at tinapay, ken inumin nyo daytoy a kopa, mapabaro iti kapadasan nyo, iti kaadan ni Kristo kayo, iti yumay na, iti maudi a panagbaligi. Amen. Amen. Agtugaw tayo, kakabsat. Itat iti panawan, kakabsat, ngayon tayo rambakan itin sagana ni Apo Jesus nga padaya para kada tayo amin. Aramidin tayo, dahito iting intayo pumila iti do nga pila. Mangala tayo, iti communion element, tadag ito'y kakakabsat, ng isog takder iti sangwanan, tapnon malisto itin tayo panang salabrar, mabalin nyo itagparintumeng, wenno dagiti daddo mabalin daw mo, agsubli ka dagiti tugtugaw da, tadita kay itong agkarkararag. Umay kayo, amin kakabsat, tem imbitaran na kayo ni Apo. Amen. Idurun-durun nyo lang ta. Maawis amin kakabsat nang nangruna dagiti da kabailanda, ket madamdama siguro dagiti awang kabailanda nga umay, agur-uray kay latad ta pagtugawan nyo, ta ipaayan na kayo, dagiti kakabsat nga isoda ngagserserbi kada kayo. Ket no mabalbalin nit may kakabsal, kalpasan yung agparintumeng, wano mangala, mabalin nyo not, nga iyawat, dagiti apagkapulo, kasta dagiti daton, ken kastamat no yan, dagiti ipaayo, ken Apo iti ministeryo na. Takas talaunay, iti panagayat iti Diyos, ito'y lubong, nga inyawat na winented natin anak na nga bugbugtong nga siya sinuman ken kuha natin mamati ket saan nga matay no diket agbiag nga agnanayon. Iti kinapudno ken kastamat iti panagayat iti Dios ket iso timbukbok na akas iti panangibukbok tayo dagiti parparabor ni Apo para iti iglesia ken kastamat para iti mission ni Kristo.
Tumakder tayo amin kakabsat. Agyaman kami ken kaapo, iti panangrambak iti kastoy nga padaya ni Apo Yesu Kristo. Nga isut ti mangiparparangara nga iti tunggal maysa, nga isut insalakan mo, ket makipagmaymaysa iti ministeryo ni Kristo. Nga isu o Apo, anang ipaay iti biyag sa lunat, ken kastamat iti talugadeng tapnon maaramat iti misyon mo. At tuy kami, no manpay saan kami nga may kare. Ngem gapu o Diyos, iti parabor ayat ken dungom. At tuy kami nga inlasat mo. At tuy kami, o Diyos, nga maikarin ken ka, gapu ken Kristo. Si kangarod, iti kan kanayon nga madda kada kami tinagan ni Jesus. Amen and amen. Agtalinad tayon nga nakatakder kakabsat, tentay nga rod awat, kantaan, iti maudi nga imno. Manubot ko di agsarday, masudsuding nimtoy biyag, iti dala na napenggan, manubot si kakadwa. Tadenam, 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 iti dala na napenggan, manubot si kakadwa. Jak sa pulin ti sanikwa, uray doyaw ken raksak, jak sinuka ken apanglaw, no si kalatikan. Tadenam, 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 iti dala na napenggan, sikat kadwa. Tiyak sa kalatikadwa. Tadenam, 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 iti dala na napenggan, manubot si kakadwa. Pudno launay o Diyos, nga iti denam ket awanen, iti pagbutngak. Tauray pa'y magmagna kami napagad, ngayon kami panagdaldalyasat, amumi launay. Nga dagiti saksa kami, kada aksaw ket adda Diyos nga mangiturturong iti pagsayaatan mi. Isu nga iti daytoy nga kanito iting kami panaglangan-langan tapnog lakam iti parabor nang nangrona iti padaya iti sakramento ni Kristo. Nga isu nga nang subot iti bibiyag mi tapnon aramaten na amay kaariken ka. Adtoy dagitoy nga anak, adtoy kami amin. No niya manapo dagiti banbanag nga isut pagyamanan mi tapudno launay nga ti ayat dungum ket imbukrom imparukpok mo kadagiti tunggal maysa tapon marekna iti pudpudno nga biyag
nga addaan Dios nga mangiwanwanwan. Ket kastoy met itinarami dagitoy nga anak mo ngayon pukpuk kruda launay o Diyos. Dagiti nananay nga banbanag anapatpateg laununay kadakwada ket ipaayda wenno iyawat dakan ka. No nyaman dagitoy o Diyos sapay kuma awatem. Tadaytoy iti amumi o Diyos a pamuspusan. Agyaman kami kadagitoy nga sagsagot a pagkapullo ken datdaton. Sapay kumata bendisyonam. Tapno nagpaay dagitoy ken maaramat ited addapay nga ikalawlawa o Diyos iti pagaryam nang nangruna o Diyos dahito nga iglesyam ken ti aramid ken iti misyon na. Bendisyon ng matitunggal maysa iti pamilyada pagsapulanda ken amamin nga kamkaming da o Diyos si kangarod iti mang bendisyon kadakwada. Agyaman kami dagiti anak mo nga simangbay iti panagkasangay wenno iti aldaw iti kalaysada. Ipaay mo nga rod kadakwada iti nananay nga salunat. Kabayatan manen iti inda panang daldalyasat iti baro nga tawen nga ipaay mo kadakwada. Kati pariknam kadakwada o Diyos dayta nga dungom. Dayta nga parabor nga isut tibiyag nga isut impaay mo kadakwada. Agyaman kami kadagiti anak mo nga naaddaan iti pagsapulan. Dagiti nakapagpasar ti amin examination wenno susuot iti inda panagdaldalyasat itanyaman o Dios nga karera. Dagiti talugading nga isu o Dios impaay mo iti tunggal maysa nga isu itatta o Dios iti mararamat tapnon maitanuk dayta nga nagan mo. Kas kumadagito nga agtuktukar. Kas kumati tunggal maysa no anyaman dagitoy ket sapay kuma tagtalinaed iti kastoy nga si ayat nga dakadagiti puso da si ayat ti aramid nga isut impaay mo kadakwada. Wenno apo adu dagiti banban nga pagyamanan mi ken adumot dagiti kidkid daw mi. Kas kuma o Dios iti kiddaw nga panangpalaeng mo. Iti maysa nga nanay mi nga impakitam iti milagro iti biyag. Milagro o Diyos iti ayat ken nanay Rosario. Wenno apo adtoy kami nga kankanayon kan ka nga isut yas asideg mi itanuok mi ken ka ikampay ti gundaway na tapno makalangan mi isuna iting kami panagdaydayaw para buram dagiti anak na iti anyaman nga banbanag tapno iti kasta iti dungu ken ayat maipaeda iti daytoy a naganakda ken kastamet iti daytoy nga kabsat nga ni Sofia na Tiola na siya o Diyos ay napatiran o kaya'y isunaket na stroke ket sapay ko man ta iti urat iti matana ken nga isut na pugsat ket ad-addan o Diyos nga kasapulan da dayta man nakabalin nga imam ket sapay kuma ta iyawat mo ken kuana iti nananay a bendisyon iti panangpalaeng panangpaimbag kastamot ni Atil Ami Katalan at Josephine Katalan si suda o apo ket palaeng emmet noon nyaman dagiti banbanag ni Rolando Castro ken kastamit ni Aaron Luna na adda cancer na stage 3 ken Lita Santiago nga adaan iti stage 4 cancer. Wenno ako adupay dagiti anak mo ngagkasapulan iti man nakabalin dayta na San Juan nga dakulap mo ket sapay ko matay iapros mo kadakwada tapnon paimbagen no anyaman dagitoy o Dios saketen ti bagbagida. Kastamot iti panangliwliwam kadagiti anak mo.
iti pamilya ni kabsat nga ligaya uy, ket inalamon iti denam. Iti pamilyada, ket ibabam kadi o apo, dayta na santuan, nga ramay mo wenod dakulap mo, tapnon si katimang liwliwa kadakwada. Ken si kami am amin, adtoy kami, ngagpagpakaasi, wenumang namnama iti parabor mo, nga sapi ko ma, tenti kami, iting kami panagruar iti daytoy nga pagtaingam. Ket iti nasanuan nga espiritum, isungakan kanayon iti mangal alwad kada kami. Agiyaman kami o Apo, iti daytoy kagimong nga managayat launay ken kay tinagan ni Jesus. Amen. Tiyama ken anak ko man, ken Espiritu liliwa, dayawen nga ipangrunay, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ko ken ay ayatek idaunay, intayo nga rod patapada, nga awaten iti nananangay bendisyon iti Diyos Ama nga dasad ni langit. Kastamot iti ayat panangisalakan ni Kristo nga Apo tayo. Iti kaadda nga kankanayon tinasantuan nga Espiritu na tapnon isalakan naka, salakniban naka, ken liwliwaen naka. Awatin tayo ita, ken itiagnanayon nga waning gana. Amen.